Hola a todos. Hola Raciocinio, ¿qué haces? Hola, profe. Estoy aquí preparándome para mi concurso numeral CNC Tecnocreativo. ¿En serio, Raciocinio? ¿Y de qué trata ese concurso? Profe, es facilísimo. La idea es que todas las familias campestrinas realicen un TikTok o un video súper creativo mostrando los usos de la tecnología en casa. Por ejemplo, cocina y tecnología. Tecnología como elemento de integración familiar. Tecnología como herramienta de aprendizaje. Tecnología en la salud. Tecnología como herramienta de construcción de sueños. Así que todos súper invitados a participar en nuestro concurso numeral CNC Tecnocreativo. Gracias, Raciocinio. Y ya saben, todos súper invitados, familias y amigos, realizar un video que no supere el minuto, etiquetarlo en nuestras redes sociales, un video o un TikTok, subirlo a las redes sociales de Facebook o Instagram y en caso de que no manejes redes, colocarlo al correo cnctecnocreativo@colegionuevocampestre.edu.co. Todos invitados a participar. Chao Raciocinio, chao a todos. ¡Chao! Chao.